La plupart des athlètes savent combien la période de récupération est importante après une activité physique. Outre l'hydratation, deux facteurs clés contribuent à une période de récupération propice suite à une activité physique, les protéines et les glucides. La musculation et les exercices à haute intensité stimulent le développement de la masse musculaire. Notre corps a donc besoin de protéines pour assurer le développement et l'entretien des muscles. D'un autre côté, la musculation et les exercices à haute intensité utilisent les glucides comme source d'énergie. H24 Rebuild Strength est une boisson haute qualité à base de protéines qui participe à la récupération et au développement de la masse musculaire après des exercices de musculation ou à haute intensité. Elle contient 25 g de caséine et de petit lait, deux protéines reconnues pour leur teneur importante en acides aminés. Elle contient également 9 vitamines et minéraux essentiels tels que le fer qui contribue au métabolisme énergétique normal. H24 Rebuild Strength subit des tests rigoureux qui attestent de l'absence de substances non autorisées. Elle contient uniquement des colorants, arômes et édulcorants naturels pour 190 calories par portion. Mélangez la préparation à de l'eau et consommez le mélange dans les 30 minutes suivant votre activité physique. Contactez votre membre Herbalife Nutrition sans plus attendre pour en savoir plus.